Umullo Girls-un jeyon. Huttun ne? New Khojisurittun. New Khojisuri. Hocche o. Subscribe. Like, comment, share. Iye. Bekkun jukku loyon. Tui Nunsurittun o? Ta nangan ole Easy. Nunsurittun tara. Sapta bagene robibar bo ele ami sattrogun soho mondirot jeinei je dhormo hoda suni oide ai. Ecche ekko video gorong aro de. Ibe olode ecche Sunday gathering o vlog. Igun hena hoide Mahabodhi iskulo satro, tara Sunday gathering ot jebatte Chakma traditional dress urinei ecche tara Sunday gathering ot mondirot thoebakkoi. Gom ago sir? Gom ago sir. Oh. Ibe ole Sumito sir e. Sunday gathering ot ecche teyo. Ei bekkun Changma dress utto. Ei iskulano lega sigeyene tara dhormo, lega loge dhormo sigiber bohut sujug age. Ecche tara aro toma sattorottuno dhormo lecture di pogoi ni? Henjan, di pogoi? Tui huttun? Binimasorettun. Binimasor. Te tui? Kurulobasorettun. Kurulobasora o, Songtui o. CADC ai o. Te olode Silurottun isi, Jomola jai. Ibe ole Nunsurittun Maya. Tui huttun? Jo Silkuro? Ei. Ede do sigonottun duri prai idu dangor ologi, moddedi 1 bojor nahi hoi bojor baredi royegoi. Birinda ta nangan. Camera dele doran ne ejo. Durbamottun ejon hinei. Ibe olode Sushil sir. Ibe olode Mahabodhi Residential School-or Vice Principal. Ei ye ekdom hujir hajir. Ami hub huji ecche Sunday gathering, ami dhormo iye pebongoi mondirot jeinei. Dhormo lecture dibak. Sikke sikke pebongoi. Bel pocche de sir. Bel pocche o. Subscribe. Like, comment, share. We are mondirot coming. We are mondirot going. We are mondirot. We are going. Ecche Sunday gathering-ot jadonne igun satro gun ai de. Ecche milettuno, mile satrottun aro morodo satrottun speech dibekkoi. Ecche tor speech agede? Idu aina ekka guri. Ei ye igun. Ecche tor hi agede? Speech. Speech agede? Ekka dega. Hagojchan dhurinei dega. Ecche te ena ede iye dhormo lecture dibo ede. Hoi class-ot porocche tui? Seven-ot. Iye te class seven-ot. Huttun ne? New Khojisurittun. New Khojisurittun. Sigonottun duri agegi, ta nangan olode Raji. Thank you ai de Raji. Bohut nagor age mile sobo. Umullo girls-un jeyonnoi, igun olode boys-un. Igun olode boys-un. Uringe Valley, Sajek Valley, Tuisong Valley, ei sagalattun nahi ei Mahabodhi Residential School-anot lega sige ejon. Bohut durottun ejon, senotte ejo tarar lachchani gome no bange. Ejo mastorune juni ami taralloi solan biron guri theleyo ejo porjonto je lajan amare. Karon ajkal dinot olode child centered education hoi. Hina hoide gurogunnoi song puri thana, mastor loi gurogune sob somoi relation ragana, jene tara problem ani huli oi paron para mastoro sidu. 19 sal. Oi, hanong hanong deo. Oh. Gelle hille mui vlog dali no arong. Ecche mui senolai Sunday gathering-ot satro uno loge milinei tara Sunday gathering-ot jan hinette se Sunday gathering-o vlog ikko baneyon. Jehetu guardian une deleyo huji on para. Posaba uno muoni dele malen ekka ole huji lage senotte. Huttun ne tui? Camera dele ejo duran nei. Ibe ole Nitiban, teyo Silurottun. Bekkune ja jagatte bocchonni. Indi olode boys-un, indi olode girls-un. Indi olode boys. Hello, hello, hello. Indi olode girls. Hello, hello. Otobo. Ibe olode ama Hiyongguro bhante bo. Nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya. Okāsa ahaṃ bhante kammaṭṭhānaṃ vipassanaṃ yocāmi. Tatiyampi sabba dukkha nissaraṇa nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya ahaṃ bhante kammaṭṭhānaṃ vipassanaṃ yocāmi. To deliver a valuable Dhamma speech. Eyang indi Rajagaha guri. One, my respected teachers and my dear brothers and sisters. Ekdine Bhogoban Buddho punyo soron gotte gotte ekko Hindu Brahmino gorot lumilogoi. Brahmino ekka osot mukke te Buddho loi dol nei bebohar gorer. Buddhore ta gorottun dabe der. Bhogoban Buddho te dol nei hodani suninei aji aji age. Te jokke olor oye, te Buddho tattun ekkan hoda pijor gurilo. Brahmin Maharaj, to gorot judi gorba ejon, tui hi tare bhat no sajibe? Te Brahminno proud udi guri holo, "Ai no didung." Aro Buddho hotte, "Judi tara no han, te tui hi seni pele dibegoi na tobe totte?" Buddho sen honei Brahminno uttor dilo, "Ai pele didungoi mui hebatte." To sen honei Buddho holo tare, Salen, tui je mere sotne hodani hole, muiyo se sotne hodani no hem. Tui seni totte thoj. Sen hone Buddho ajine sottun gelogoi. Buddhor janar poredi se Brahminno laje udilo. Moral of the story ole di ami manjo je durbebohar goron, se hodani loi mono duk no gurine ami je hamot lami sen gorana. Thank you. Well done, Firok. Keep it up. Deri no guribong bej, 11:30 baj baj bajjegi, senotte ikko amar thebode olode. Dhormo sobha bo purenei bekkun jadonnoi ebal jajagatte. Ibe olode ecche dhormo speech dede sibe ai de. Sangadik huji on, Sunday dhormo gathering ode pele. Iye bekkun jadonnoi purinei meditation guri pan, se loge aro speech di pan, te aro bhantettuno speech suni.